pini reception committee abang ke ilitum seng ponlo, labangso asai hem abang ilitum ingthu ponpo, laso aphrangsi ilitum asar akehai Sarsing Bey, secretary alangliphan pachiniji aphansi, mapla pen pachiniji aphansi. To, pini abang ke nelitum Tirikam asai hem kangpulo, lasi labangso asai hem kangpu ponji abang ke nelitum asar pen masi ingpu ponpo, alangli pen masi, ako lasi sini lo. Nelitum kangsapo. Choro lo. Nelitum arjun pen sik. Nelitum youth conference. Nelitum di ponang tu. Nelitum chingvai chingsai ateng pen pini dak Nilip ahomosti arlo Chokihola along nelitum non kevangji tarik 24, 25 March achiklo apharman nelitum kachesik tang ateng pen pini ke nelitum reception committee office pini ke kangpu. Lasi labangso kangpu along pini chetongdun dak Nilip ahomosti along CC along klemdam dabet maiphu lapen kongkundang lapen ke dak labangso conference along keja pon abang akehai Rebon Phangcho pen chenglok pini dak tongdun kadokave itum central committee klemdam dabet Singapore, Singapore dan masih ni akhir pulo. Si non neli betul pin pen. So, reception committee neli ingpu ponpo. Ladak angsong e bang pikir yang ibu jadi. Dei. Yang jadi mak alam lah. Dak, dak, dak kachoi bodi mo la. Oh, dak, dak, dak itu ni dia. Dak lang kela, la, itu dia. Oh, dak. Lama hari kapan lima nomor? Kan lo itu kan hati. Lama kapan kan lo dia? Oh, dak. Dak, dak kan lo dia, ha. Kalau ya lah, tradisional bang kan lo dia. Tradisional lah dak. Oke. Acha, dak, nangli, la, pang, la, la, 25. 30, 35 dei. 35. 10 by sama. 35? 30, 30. Itu pun ready. Itu lah pun lah. Pun boleh kan? Nah, ini dong, apa ya, sama dia. Yang teman-teman. Lamthe the sini. Ini senang ya. Ike conference abaha aphan check tame kethu. Lasi check kethu pinlo, nelitum aphan tame choran keduk nangthek pinlo. Lasi ining arong meme alam, non kevang thuji labangso conference ke itum mesen me-et pensi chun ponpo pusi ning theklonglo. Mane nangli nung jina me pado pura ke malo bu. Ala gamla si pita lagi. Oh. Dak Nilip Central Committee along secretary lo. General Secretary lo. General Secretary lo. Lasi nangli aphrangsi labangso aphuthak nangli ahin pen kopine ke ithini kaningje, ningje hang doma. Aphrangsi nangli mane nangchethang tha. Neli men ke Umbut Tokbi, dak neli constituency along abang ke neli GS lo. Lasi pini ning arongpik alam, pini atheke neli constituency alongsi Youth Conference ajai mek paduji aphansi pini kamamai kadokave sai hem sitame mesen me pen ingpu ponlonglo. Lapen adunthu puthot chinghon nai naiji, nokbe atum Central Committee pen kevang youth along keklem isi peduk nai akorte atum pen sitame pini chetong long pen pirthe labangso ajai mek asai keklem ponji aphan kachingvai ponlong, ning arongpiklo. Lapen puthot dak Kalioni alangroi along, akung along, nelitum dak nelitum aphan kamatha pidun ning eme pen dak Doinong Akhuiputa PS atum pen nelitum aphan pini alanglitum pen rat asai keklem pon, alanglitum ning eme pen alanglitum methang abari achek sitame kethu pensi pini labangso conference aphan nangchepanongdunlo. Pini labangso sai kedeng pon pen Langkung alongsi nelitum aphan choran an-e-om sitame nelitum aphan nangthik pilo. Lasi pini Central Committee pen kevangji akorte atum pen lapen dak constituency along PS along kachija pon keklem abang atum pen sitame labangso han an ichui aphansi non nelitum chesik kedanglo. Lasi non kevangji, aphrang kevangji labangso akam keklem along an sitame mesen me-et pen kepechun ponji aphansi nelitum chesik cherang ponlo. Lasi nelitum CC committee pen sitame un an labangso ajai mek aphan kepechunji aphansi nelitum chesik ding. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Neli men Suresh Tisso. Neli constituency committee lo namar Rapchunbang. Rapchunbang di. Klem lo. Pini ke project ning arong alam ke lalo. Kechengsi angdeng la APHLC Youth Wing mate Youth Conference neli havar along nangkebiji abang ning arong parpik alam lo, lasi labangso amei pachunji aphan atiri amei mate Central Committee Youth Wing asongja apo atum abangsi labangso kepachunji aphan Ingthi ni pen chingvai ponlo, la chingvai tangdet pen non Langkung along, Konglangpi aroi mate ari along choran kecho mate an kecho pangkangsar kachetheklong mate kecho ponlong pu ning arongpiklo jo. Lasi pini jasemet labangso patirpi pon ke ladak Akhuiputa PS atumsi choran nangthik pilo. Alangtum la Youth Conference aphan alangtum PS hoi pen chek pum pharo isi ning keme pen nangkachipidunji pura pini labangso alangtum chek kethu kepangrum arni lo. Lasi penap dik lom pen lote labangso achek abang ke hadak mei kechek. Doinong Akhuiputa PS along dak conference aphan la ilitum dak pangrum sela chek chirunglo, pini laso chek chirung pen dak non nanglelo, lapen non aphrangsi ke dak nelitum PS Jen Bhatta arju ponsi ako pu angsong pen kevang atum aphan dolang atum aphan ta arjuji. Non dak PS aphan non Nelitum la non nangkeleji Therepo achiklo la non malok tarik 24 lapen 25. Labangso Youth Conference aphan nelitum aphan lapen Central Committee pen PS tin pen chek kirung do. Lasi nelitum pini dak Akhuiputa PS hoi pen sitame dak pini kachetong pai phurun, po phurun lapen korte lapen ingjir bihek number atum an pen sitame nelitum chingrum pensi labangso conference aphan chek kethu aton tin lapusonsi nelitum kachirungsi dak pini nangpalelo lapen pini abang nelitum hadak jitu conference along tam along abang nelitum pale dampo. Lasi kadokave achek lapen nelitum dak nangpale along non la kadokave akam pen tangdet pen nelitum chek abang thaponpo, pini abang pale chek kan helo bilang. Pai arjulang, alangtum Central Committee pen alangtum kevang do, lasi non alangtum aphan nelitum sai hem mate reception committee abang nelitum ingpu-et pen ladak ahomosti pen nelitum aphan kecho kejun nangsi pilo pen aphan lo. Lapen nelitum aphan nangroi parai pusi ahut apun nelitum birta nangpi. Amatsi pini nelitum labangso alangroi an nangpalilo. Lapen labangso alangroi amen ke lake Kalijuni lo bodi ho. Kalijuni. Audio Jungle.